Ngeng ngeng ngeng, tin tin. Wih, kita sekarang sedang berada di garasi PUPR, teman-teman. Wah, kalian lihat, ada ekskavator keren banget. Bagus ya ekskavatornya. Wah, tapi mereka akan mengerjakan proyek apa ya, teman-teman? Kok menggunakan alat-alat berat seperti ini? Ayo kita ikuti mereka sedang mengerjakan proyek apa. Kita ikuti, kita tonton mereka ya, teman-teman. Wah, pasti seru banget ini. Ayo kita ikuti. Mereka sudah berangkat. Let's go. Ye ye ye. Kita ikuti dari belakang. Geng geng geng. Tin tin. Wah, mereka melewati terowongan, teman-teman. Wah, keren banget ya sopirnya. Bagus. Mereka sudah sampai. Untuk selanjutnya, sekalian tonton di video selanjutnya.